Ka Durga Mandir ha Nartiang kawa tip leh kam ka Ma Jayanti Temple, man ko kawi na ki mandir kawa khroo bha ya kiwa ngait niam Hindu, wei da em ko leh 600 snem. Da ngait wa man ko kawi na ki 51 tylli ki Shakti Peeth hapoh ka niam Hindu, kiwa man ki thaw wa hap i doh i phad ka Sati cha pyrthai, hadien wa chah ah i met yap ko ha Vishnu ha ki 51 lyngkhot, wei ha waroh ki thaw wa hap i lyngkhot doh ka Sati, da kheiñ noh kiwa man kyntang. Ynne ka sngi ko man leh ka sngi pam blang, da sakhi wa da wan tuid ki paidbah na kylleiñ kamjooh leh na bar jylla, heiwa da pam ya ki boon tylli ki blang. Ya kani ka leh niam da wan sakhi lang da u Dolloi ka Nartiang, u Pator, u Chutia wa kiwi kiwi. Mynstep ka sngi man ka sngi wa pynkut ya ka leh niam Durga Puja, deiwa pyngam um noh ya ki blai. In our tradition, we believe it's a Shakti Peeth. It's like Kamakhya temple only. But as we have visited here, we've got, like, whatever wish we always, we get it fulfilled. So last time my family couldn't come as my personal problem was there. But today I said, "No, today I will go and visit." And after visiting, same experience as before. As I said, it's a Shakti Peeth. So we come there, the main belief is that what we, from inside, what we ask Ma Durga, it gets fulfilled. So that's the full and final experience.